Kurdistanê, Bilîlîne dayikên hêja, ji bo şehîdên Bêrîtanan, şehîdên Sakîne Cansîz. Rojava! Bi ruh! Li xweşiya dengê saxîna dixwînin perçaya pejar. Li xweşiya dengê saxîna dixwînin perçaya pejar. Berxwedan jiyan e! Serhildan jiyan e! Jiyan e! Deste o, deste o! Hemşire lazım! Peki, Serok Apo! Ya lanet olmana! Katil Erdoğan! Peki, berxwedana Rojava! Nîşana serkeftinê li jor! Şehîd ronahiya jiyana me ne sax in tu carî ne. Em we hemiya silav dikin. Em dibêjin bera her kes bizanibe ku rojên tundiyê yê ku li ser gelê me tên kirin rojên dibin rojên berxwedan û tekoşînê. Em di serî de ji bo hemî şehîdên azadiyê, ji şehîdên Şoreşa Rojava, Şoreşa Jin, ji Zeyneban heta Jiyanan, Nagîhanan heta Sêvêyan, Pakîzeyan, Sakîneyan, Hevrînan, Ronahiyan, Leylayan, hemî şehîdên ku di bin tundiya dagirkeriya dewleta Tirk her wiha bi tundiya dewleta hişmendiya zilamtî şehîd ketine, em di şexsê wan de hemî şehîdên azadiyê Bi bîr tînin, bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Êrîşên hevalê yên ku tên kirin hevalno, êrîşên dewleta desthilatdar ya ku hişmendiya hezarê salan di şexsê jinê de dixwazin şoreşa me ya azadiyê têk bibin. Jinê îro roj Di Rojavayê Kurdistanê de bûye xwediyê qezenc û destkeftiyên û încazatên gelekî mezin. Di şexsê jina pêşeng de wekî jina Gogot Komkujiya Dêrikê de dayika Hogir Heval Hediya, her wiha di şexsê jinên tekoşer ya ku di her qadekê de xwe berpirsyartiyekî mezin girtine ser milê xwe, û guhertin û veguhertinê dixwazin di nava civakê de çêbikin. Hevalên hêja, ev êrîşên ku tên kirin êrîşên sitem sîstematîk yê ku dixwazin şoreşa bi pêşengtiya jinê. dixwazin têk bibin. Em ê ti carî qebûl nekin. Pêşwaziya me ji bo roja tundiyê li beramberî hemû hişmendiya desthilatdar. منذ 2011 الدولة التركية الفاشية التي بدأت من 2011 ضد الشعب في شمال وشرق سوريا الشعب الذي أراد الشعب الذي أراد الحرية الشعب الذي أراد الكرامة الشعب الذي أراد أخوة الشعوب هذه الشعوب التي التفت والتحمت في شمال وشرق سوريا الكرد العرب السريان الشركس الأرمن كل الشعوب الموجودة في شمال وشرق سوريا. لكن هذا التحالف لم يروق للدولة التركية، لم ترغب الدولة التركية التي استعمرت هذه المنطقة أكثر من 400 سنة، والآن الدولة التركية تريد أيضا استعمار هذه المنطقة. لذلك وقفت هذه الشعوب ضد الهجمات التركية وضد القوى الطاغية والقوى الفاشية وكافة الفصائل المدعومة من الدولة التركية، الفصائل المتطرفة. كان عاشتيه باليونان.